Ni yadra vinaka na, ni yadra vinaka kece sara na veiwekani ni dau vata volitaka mai na mataka vinaka edaidai, ika-28 ni siga vei keda ni vula oqo ko Sita, ka sa toso totolo sara tiko na liga ni kaloko, toso totolo tiko na gauna. Sa vo ga qo vei keda e vica na vula ni se bera tale ni da yacova tale tu yani na iotioti ni vula sa i koya na December, e. Totoka vakaoti tu na draki ena siga vinaka nikua ena koro turaga, cila vinaka tu na siga ka sa gauna vinaka tu ni noda qaravi tavi ena siga vinaka edaidai. Na nodaru serekali namaki, dina mada ni bera toka, kerei tiko na kena veivosoti, dua na leqa vakalivaliva e tara tiko na neitou misini, koya gona ko vu ni kena vakaleleci bera tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani o ni dau nanamaki voli tiko mai ena serekali namaki ena veisiga taucoko sara, e. Koya gona vei kemuni kece sara na wekada, vakilai tiko na leqa vakalivaliva, kerei tiko kina kena veivosoti. Au sa vakayadra tu yani vei kemuni kece sara na luve i Viti o ni sema voli toka mai qori mai vanua tani ena kena qaravi toka na itavi, sa vagolei tu na vakanuinui vinaka levu, nuitaki ni marautaki toka na kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka edaidai. Vaka sara tale ga kina vei kemuni kece sara na marama tina o ni sema toka beka mai qori ena noda veivalevale, vakacegu toka beka ena vuku toka ni qaravi tavi ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai na kena dau digitaki tiko na Viti FM me dau itokani tomani voli tiko ni noda qaravi tavi ena siga vinaka nikua, e. Ia dina sara, totoka vakaoti na kena oya vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema voli toka mai na veivalevale kece sara se na veivanua ni cakacaka, o ni dau vata voli toka mai ena biau livaliva ni 92.2 FM e kamica, qai kaci tu ga rawa sara tale ga ni sema ena Facebook Live ni Viti FM ena vuku tiko ni kena dau namaki tiko na serekali namaki. Dina mada ni mai bera tiko na kena tukuni tiko yani ena siga vinaka nikua ena vuku tiko ga ni kena leqa tiko na neitou veika vakalivaliva ena loma ni studio qo. Ia e sega ni vakabekataka ni na tukuni ga yani na noda serekali namaki ena vuku ni vei kemuni kece sara veiwekani o ni dau nanamaki voli tiko mai kina. Koya gona vakayadra, vakabula vei kemuni kece sara na sema voli tiko mai ena biau livaliva ni 92.2 FM ena veivanua kece sara ni qaravi tavi, vaka sara tale kina vei kemuni na wekada o ni a dau vata voli toka mai na veitolili kece sara ni noda vanua ena vuku toka ni veivakaleleci ena siga vinaka edaidai. Nodaru serekali namaki ena siga vinaka nikua, toqa toka vei keda o Ben Yasawa. Ben Yasawa, ka kena iulutaga toka na Noqu Senilili. Ni tei vakarorogo na lewe i Viti raraba, serekali ni dodomo meu sere laka mada. Ni rau veidomoni ena kena gasagasa, qai takoso ko mate, ko cei me tarova rawa. Tekivu nodaru veikilai meu tukuna mada. People you may know ena ivolamata. Sega ni bau veisau oti sa vakamacawa, mani lomaqu meu add se cava ena kaya. Kena ivolamata meu vakawadrava, noqu waraka voli na kena macala. Lomatarotaro na yaloqu, se cava ena kaya, mai vakavuna voli noqu vakanananu yawa. Kina nona profile me tekivu search sara, 11 mutual friends, au kidroataka. Rairai wekaqu beka au veinanuyaka, ko iratou na wekaqu ni ratou friend vata. Eu veitalia, au kaya lo e lomaqu. Qai tukuna ga ko gauna na vo ni porokaramu. Sega ni dede sa rogoci noqu masu. Ting, na irorogo ni talevoni e mataqu. Au dabe vakasauri e noqu dela ni loga. Noqu messenger me sa vakarau dola. Hi, vinaka na add mai, e a volai toka, vinaka na accept, kemuni rui totoka. Tekivu na veikilai na yacamu ko vola mai, kei na kemu itaba dina ko send taka mai. E loka ni mataqu vaka sa toto vakiwai, dodomo e bucini se love at first sight. Nomu vakayatukawa na kena rui matata, na isema ko cavuta au siqema makawa sara. Ko vasu ga noqu koro, qori nomu vakamacala, ko tavalequ dina ena dua na yasana. Kamica ni veivalavalai au kainaka la, sa vaka na kequ vudi dreu ni solia ko nana. Na veidomoni na veimositi sa koya ga ya, keu manumanu vuka meu toki yani ki vua. Nodaru veidomoni sa tekivu me rairai, wekadaru era vosa ni sa rogoca mai. Lomaqu ki lomamu daru dei ko kaya mai, me tinia ga na mate nodaru veikilai. Veisiga kece niu dau video call yani, ki na loma ni rumu ena kona mo laki ravi. Mo vunitaki iko me kua ni kidavi, so na gauna ni o dau vosa tagitagi. Buna, vakaukauwa tiko au dau tukuna yani, dau kena isau tu ga mai ena mata tagitagi. Na Kalou e kila na lomaqu dau lomani, ni na sereka kece na veivakalatilati. Volai Gunugunu, Sigatu City, Sakarobo, last minibus mai Suva mo sa vodo. Ena qai biubiu mai ena 6 na kaloko ki vale vei tamaqu meu vakacobocobo. Matai ni nodaru sota au na tawa guilecava. Minibus stand mo sa laki waraki, meu waraki iko noqu daulomani. Na ivutu senikau au taura e ligaqu, wawa tiko qori, laki oti na 10. Se bera ga mai nomu tolili. Lomatarotaro na yaloqu, noqu itavi meu qiri. Try again later, noqu uto e tavidi. Kei na ivolamata meu tekivu vaqaqara. Na mataqu e lauta niu raica na itaba, coqa vakacalaka e kena iulutaga. Sega ni qai tarova na tuturu ni wainimata, talevoni au taura, meu qiriti iko tale mada. Na yaloqu sa luluvu niu sa qai vakadeitaka, sega ni qai taqiri noqu text mo bau answer. Isa lai tamaqu, cava beka noqu cala? Mosi ni yaloqu kau mai vakanananu. Isa noqu senilili sa sevi koso e mataqu. Ke waqa me soko ena wasa maravu, seva kece na inaki sa kaci ko tamaqu. Moce mada buna noqu senilili damu, na yacamu ena kasa dei tu e lomaqu. Noqu vutu senikau me laki tei e tabamu, yacova na gauna au na qai raica na matamu. Vinaka vakalevu na kena ya vola toka vei keda o Ben Yasawa ena siga vinaka nikua, totoka vakaoti, vaka sara tale ga kina na kena serekali vakaciriloloma toka. Iko gona vei kemuni na veiwekani ni sema voli toka mai, nuitaki ni marautaki tu na kena rogoci toka na serekali namaki, namaka tale tiko mai na siga ni mataka ena veimama ni 9. Vinaka vakalevu na duavata voli mai vei kemuni kece sara na sema toka mai ena biau livaliva ni 92.2 FM, nuitaki ni marautaki na noda serekali ena siga vinaka nikua. Ia vei kemuni kece sara na wekada duavata voli toka mai, namaka tale mai na siga ni mataka, na gauna vata vakaoqo ena Viti FM.